Kua hiko i tēnei I ka āwhiro ki te mura o te ahi o te pakanga, I tēnei wā tonu ke te whawhaia mo te oranga o tōna hā kina. Come down to just, spread the love, spread the game that we cherish and love down in Auckland, up in Auckland, and try and get some league in the Whanganui, because I know there's been league teams here in the past. Ko te whitu pōro rīki te tuarima o ngā hā kina, e rata pai ana ki te motu. Ko te poi tarawhiti, te poi tūkohu, te kirikiti, me te whitu pōro, te tino o ngā hā kina katoa. Well, yeah, I think it's just giving the kids options, They look to the rugby, they look to the netball, but having another avenue in sport is always a good thing to have in their arsenal for the kids, when they get a bit older and start tinkering with the other sports they actually do after school. Engari e tawhiti ana te haere mā tēnei hau tupua, kia rongonui ai tana kanohi ki ngā whakareanga o te āpōpō. Kā te mea pai ki a koe ki te whitupōro riki rāna? Whitupōro. E rata ana koe ki te whitupōro riki? Kau. E hara i tētai tangata te whire, ngā hākina ki runga i te whira. Āna, rīki, e ngā wā katoa rīki, he whai tira. Kare rate te tino ai mārama kō wā ia, engari e hari koa i ngā mātua i ngā kaiako, te kiti ai te tangata o tino rongonui. Aha kua tērā, I tau tonu te hiringa ki runga ki enei tauira, me tā rātou miharo ki te nui o ngā mahi a ngā mātanga kai tākoro. E tino pai ngā kōrero, kua kōrero hia? I tēnei rā i ako mātou te iaha o ngā tangata kua mahi ki e ngā kēmu rīki, kairo atu. He pai mā ngā tauira, te kitia i ngā kaimahi o te Tema Warriors, hei kōrero pāne ki tēnei kaupapa, te orangake o te tinana. He ai ki a wiki, kua roa nei te whitupōro riki e tūwhera atu I ngā tatau ki te ao whānui, mā ngai Māori, ngai Pasifika, anō hoki. Prime example, I'm from Otara, and got the opportunity to go play something I love playing, and to make a career out of it like 16 years. It's I'm pretty blessed. Kakawe tonu te kapa Vodafone Warriors I tā rātou kaupapa ACC Sportsmart ki ngā kura o te motu I te ro ngātu o te tau nei. Te me Hemi, te reo o te uru. Ko te reo, te take.